Hello, nyob zoo tag nrho kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube na yom. Tseg ntev ntev los kuv kuj tsis tau los nrog peb sawv daws tham na yom. Thiab nyob zoo rau cov phooj ywg uas txhua leej txhua tus uas txhawb kuv yav tas los na yom. Tseg ntev ntev kuv kuj tsis tso video thiab video rau peb sawv daws tau xauj lawm thiab ces hmo no kuv yuav los tham me ntsis pem rau peb sawv daws mloog na yom. Ces nej ho los pab txhawb nqa kuv thiab los pab uas share thiab pab đăng ký kênh thiab na yom. Thiab cov phooj ywg uas nyuam qhuav los tshiab lossis uas nej los pom kuv zaj video no ces thov nej pab nias lub tswb đăng ký uas nyob rau tom no na. Nej pab nias lub tswb đăng ký uas nyob tom no, pab nias ntawm qhov tias đã đăng ký na yom. Thiab nej nias kom lub tswb tawm kiag no ces kuv tso kuv cov video tuaj no ces nej thiaj pom thiab kuv tso tsawg zaj tuaj los nej thiaj tau xauj ua si na yom. Ces txhob xav li cas tias kuv kom nej đăng ký li ntawd. Ib yam li peb sawv daws ua YouTube no ces peb sawv daws ib tug sib pab ib tug na yom. Ces thaum nej đăng ký rau kuv tas no ces nej pab kuv tias subscribe na yom, nej subscribe rau kuv tas no ces nej comment tuaj rau nram qab na, nej comment tuaj nram qab ces nej tias tij lossis uas me kuv pab koj lawm es ho tuaj pab kuv thiab li ntawd no ces kuv mam li rov qab pab rau nej na. Ho yog leej twg tsis tau pab uas nias subscribe rau kuv no ces ho pab tuaj nias subscribe rau kuv, comment tuaj nram qab ne kuv mam li pab nej na. Ces tam sim no ces peb pib mus tham pem tau na yom, ces kuv yuav mus tham ib qho pem rau tus phooj ywg nyob rau sab teb chaws Nplog na yom, ces nws muab ib nqe lus rau kuv hais rau nws na yom, lossis kuv piav rau nws tias yuav ua li cas nws lub neej thiaj zoo na yom, vim nws yog ib tsev neeg txom nyem thiab nws lub neej yog nws muaj poj niam me tub nyuam lawm tab sis nws yog ib tug neeg txom nyem, nws yuav ua li cas nws lub neej thiaj zoo. Vim tias nws tus poj niam no ces nyuam nyuam na yom, ces tsawm nws tias nws yog neeg txom nyem neeg pluag na yom, tab sis mas koj hais txog kuv no ces kuv tseem tu siab tshaj koj npaj, kuv tseem txom nyem tshaj koj na, tab sis mas koj hais txog kuv no ces kuv mam li teb rau koj mas kuv teb rau koj tias yus lub neej txom nyem no ces ib yam li txhua txhua tus lawv cov uas lawv txawj thiab lawv ntse no ces lawv tias yog ib khaub cawv peb txawj haus ces nws zoo ua tshuaj thiab, yog tias peb tsis txawj haus ces yuav haus qaug, nws yuav ua rau peb tus neeg zoo ib yam tus neeg xiam hlwb, thiab nws zoo ib yam li kab luam yeeb. Yog hais tias yus haus yeeb ntau ces nws kuj tsis zoo thiab, yog tias yus haus tsawg no ces nws kuj zoo ua tshuaj thiab. Yog tias koj haus ntau lawm nws yuav mus ua koj lub xeeb thim tsis zoo, nws yuav ua koj tus neeg ntawd los tsis zoo thiab. Ces li ntawd txhais tau hais tias ib yam li koj muaj poj niam me tub nyuam lawm, koj yog ib tug neeg lub neej txom nyem, ces koj yuav tsum tau siab ntev, koj yuav tsum uv txhua yam. Txawm nws hais koj khib npaum cas los koj yuav tsum tau ua siab ntev. Yog hais tias koj lub neej es nws hais koj, koj yog ib tug neeg txom nyem lawm koj tseem tawv ncauj thiab, nws hais li cas los koj tsis mloog, ces muaj ib hnub twg koj lub neej yuav tsum tawg ib yam li khaub cawv. Thaum koj haus ntau lawm, nws yuav ua mob rau koj thiab nws yuav ua ib yam li koj yog tus neeg xiam hlwb. Ho yog tias thaum koj xav tias koj tus poj niam nws nyuam nyaum es nws tsawm koj, es koj mus tham hluas nkauj lossis puas koj mus nrhiav lwm tus tshiab sab nraud, ces koj lub neej yuav tsum puas yuav tsum tawg ib yam li koj haus yeeb thiab haus dej haus cawv li ntawd. Ces koj puas xav tias thaum koj haus dej haus cawv, yog tias koj haus dej qaug lawm koj yuav tsis tsheej, lawv tsum coj koj thiaj mus pw tau. Koj haus yeeb qaug lawm, ces koj yuav tsum sab thiab koj yuav tsum tau zaum tau ib pliag koj qhov muag kaj koj thiaj mus tau. Lossis puas koj haus yeeb ntau, nws yuav ua rau koj lub siab nws liam thiab nws yuav ua rau koj lub siab mob siab dub li ntawd na. Ces ib yam li koj lub neej koj yog ib tug neeg txom nyem lawm, koj tseg kiag koj txoj kev uas tias haus dej haus cawv, koj haus los tau tiam sis mas koj haus tsawg, thiab koj tseg koj txoj kev uas ua hluas. Txawm tias koj lub neej txom nyem lawm los koj yuav tsum rau siab khwv, koj tsis txhob mus ua hluas, koj tsis txhob mus tias tham hluas nkauj mus nrhiav lwm tus sab nraud. Txawm tias koj tus niam tsev nws tsawm koj khib npaum cas, nws thuam koj khib npaum cas los koj tsum tau siab ntev ua, ua siab ntev. Muaj ib hnub twg nyiaj tsum zoo xwb. Yog tias nws tsawm koj khib, nws thuam koj khib npaum ub npaum no, ces koj xav tias nws thuam koj khib npaum no ces koj mus tham lwm tus sab nraud, koj mus tham lwm tus sab nraud los nws yeej tsis zoo dab tsi rau koj na. Vim tias koj yog ib tug neeg txom nyem, koj yog ib tug neeg txom nyem, Txawm tias koj mus tham lwm tus sab nraud los nws tsis zoo li thawj tus uas koj tus. Vim tias thawj tus nws yog koj tus na ces nws thiaj hlub rau koj. Thaum neb pib sib yuav na ces vim li cas? Vim hais tias nws twb ua ib siab yuav tau koj lawm, txawm tias koj txom nyem los nws yeej tsum nrog koj nyob kom kawg xwb. Qhov nws tseem koj no yog nws qhia koj kom koj txawj ua noj kom koj lub neej zoo tuaj xwb. Nws yog koj tus niam tsev lawm, koj yuav tsum tau mloog nws hais, nws hais li cas los koj tsum tau mloog. Koj yuav tsum paub soj ntsuam tej yam uas yog tej yam uas tsis yog. Yog tias nws hais yog es koj muab tsis yog ces thaum ntawd koj tus txhaum. Yog tias nws hais tsis yog ces koj mam li kho. Thiab yog tias thaum koj kho tsis tau lawm ces nws twb muaj kev txij los neeg, lawv mam li kho los yeej tau ib yam. Nws tsis tsim nyog tias yuav kom koj mus nrhiav lwm tus sab nraud es thiaj zoo koj lub siab na. Tab sis mas kuv hais li no xwb, koj txhob tu siab thiab txhob chim. Yog hais txog ntawm kuv no ces kuv tseem yog ib tug neeg uas txom nyem thiab kuv yog ib tug neeg uas tseem xiam hlwb tshaj koj na yom phooj ywg. Tab sis mas kuv tseem hluas thiab ces kuv tsis tau paub hais ntau thiab ces txhob xav li cas. Yog hais tias leej twg xav muaj lus dab tsi kom kuv hais no ces comment tuaj nram qab na, comment tuaj nram qab, tuaj peb sawv daws sib tham pem ua si yom, thiab sib tham txog txoj kev nyuaj siab ua si na. Ces tus phooj ywg, koj kom kuv pab tham rau koj no ces kuv tham tau li no xwb vim tias kuv yog ib tug neeg txom nyem thiab ces kuv tsis paub tham thiab na, ces kuv tham ntau ib pliag ces kuv ho tu siab thiab. Yuav mob mob kuv lub siab, yus tsis hais lub siab quav dhib, xav txog tib los nug koj mob. Ces li ntawd xwb na, ces kuv tham li ntawd rau koj xwb vim tias kuv ib tug neeg txom nyem ces kuv tsis paub tham ntau thiab ces tham li no xwb. Yog tias nej leej twg xav kom kuv tham dab tsi no ces nej comment tuaj nram qab na, comment tuaj kuv mam li tham rau nej los tau ib yam. Kuv tham tej qhov uas kuv tham tau, yog tias tej qhov kuv tham tsis tau no ces txhob xav li cas na yom. Tam sim no ces kuv tsuas tham xaus li no lawm xwb. Ces yog tias nej leej twg xauj kuv zaj video no ces thov pab nias like thiab pab chia sẻ video rau kuv na, pab share na yom, pab share thiab pab uas nias subscribe rau kuv na, pab nias lub tswb đăng ký rau kuv na yom. Ces kuv ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus uas tseem muab lub sij hawm los mloog kuv zaj video tav los no thiab na yom. Ces kuv tsuas los tham me ntsis ua si li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Ces nej leej twg xav kom kuv tham no ces comment tuaj na. Bye bye, tam sim no ces kuv zaj video xaus li no xwb, ua tsaug rau txhua leej txhua tus na. Sawv daws nyob zoo os, bye bye.